Base na Climate Outlook del PAGASA para los primeros 6 meses del año 2017, debe anticipar la ciudad con el tiempo de secas. El dry season da principio de diciembre hasta mayo, pero el de bien caliente tiempo la experiencia na mes de febrero. A según con el Chief Meteorologist del PAGASA, Maribel Enriquez, na tiempo de soles debe preparar comunidad para ajunta agua. Na lao del mga sembrador, debe según sembra mga gulay que aguante na soles. El tiempo de secas amo el tiempo donde falta también el supply de agua. Por eso un water dam el debe según prioriza el gobierno local. Pwede sila siyembra aquel mga resilient plants na dry condition. Pero sa el mga irrigated, si tiene sila mga ya como tal man sila irrigated rice field, tiene man si sila cosa si tal como mini dams na pwede sila se siyembra. Adentro este año, Puera Soles anticipa también según el ciudad na fuerte ulan, especialmente si tiene entra tifón na Philippine Area of Responsibility. Primer tifón entra este año, el tifón Auring. Según con Enríquez, talina 19 para 20 tifón el posible entra na país adentro este año. El de bien manada tifón entra na país del año 19.092 con 32 tifón. Si Southwest Monsoon Season, maski no hay kita bagyo, el mga bagyo tan develop o tapasa alya na Luzon, mas malo sa akibanda na Virac, tat tiene también kita fuerte ulan. Kay ta sele fuerte el Southwest Monsoon. Hindi man según directamente te afecta el ciudad na fuerza del tifón, pero ta experiencia con el ulan, siendo tahala el 10 de fuerza con el Southwest Monsoon. Para este año, el PAGASA ya se sale el lista del nombre del megatifón posible entra na par. El principia con Auring, Bising, Crising, Dante, Emong, Feria, Gorio, Juaning, Isang, Jolina, Kiko, Lani, Maring, Nando, Odette, Paulo, Kedan, Ramil, Salome, Tino, Urduja, Vinta, Wilma, Yasmin y Zoraida. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.